Gadewch ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint yma cael dod ger dy fron. Ac i ni yn gofyn i ti bresennoli dy hun yma ni'n plith lle bynnag i ni'n gwrando nawr ar dy air di. I ni'n cyflwyno'r amser yma i ofal di ac yn gofyn ti ddiogelu'r amser, i fendithio'r amser, i dywallt ysbryd glân arnom y byddwn ni'n gallu profi o'r agosatrwydd ein gwaredwr yn ystod y cyfnod yma. Tyrd bendithia ni nawr, arwain ni, helpa ni ddymuno a dyheu am cael bod yr hyn rwy ti am i ni fod. Trigarhaw wrthym ni fel gwlad, i ni'n gofyn yn y dyddiau dyrys yma, y byddu di yn dychwelyd i'n plith, y byddu ni'n cael gweld llygedyn o leini yn y gymdeithas i ni'n byw yn ddi. Y bydd na un fan hyn a fan draw yn dechrau gofyn a ddylsyn ni galw ar enw ein Duw mawr. Y bydden nhw'n dechrau ystyried pwysigrwydd edifarhau i alw am drigaredd o Dduw. Byd a gwlad i ni'n byw yn ddi sydd yn dy anwybyddu di yn llwyr o trigarhaw wrthym madden ni fel dy blant. Madden ni nad ydyn ni yr hyn y dylsyn ni fod. Bendithia ni nawr a helpa ni, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau gyntaf eich atgoffa chi o'r oedfawon sydd gan Nghapel y Rhath ar y we. Ar ddydd Sul am hanner awr wedi 3, mae'n hoedfa bregethu ac felly hefyd mae yna myfyrdod byr o emynau Cymraeg ac felly mae'r rheini fel arfer i ni'n bwriadu gosod rheini ar y we ar ddechrau'r wythnos dydd Llun os ddim dydd Llun ar ddydd Mawrth. Ac yna i ni yn darlledu hefyd a recordio yr astudiaethau yma ar lyfr J.C. Ryle, Holiness, Sancteiddrwydd, i ni yn mynd trwy'r llyfr hynny hefyd yn raddol bach, felly bob dydd Mercher yn fyw am 6 o'r gloch. Nawr gadewch ni ddarllen o air Duw cyn i ni ddechrau ar ein hystudiaeth ni o'r epistol Paul at y Philippiaid, y benod gyntaf ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Paul a Timotheus, gweision Iesu Grist at yr holl saint yng Nghrist Iesu, yr rhai sydd yn Philippi, gyda'r esgobion a'r diaconiaid, gras i chwi a thangnefedd oddi wrth Dduw ein tad ni ar arglwydd Iesu Grist. Im Duw yr ydwyf yn diolch ym mhob coffa amdanoch, bob amser ym mhob deisyfiad o'r eiddof drosoch, chwi oll gan wneithio'r fyny syfiad gyda llawenydd, o blegyd eich cymdeithas chwi yn yr Efengyl o'r dydd cyntaf hyd yr awr hon. Gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd yr hwn a ddechreuodd ynoch waith da ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Megis y mae'n iawn i mi syniad hyn amdanoch oll, am eich bod gennyf yn fy nghalon, yn gymaint a'ch bod chwi oll yn gystal yn fy rhwymau ac yn fy amddiffyn a chadarnhad yr Efengyl, yn gyfranogion am i o ras. Canys Duw sydd dist i mi, mor hiraethus oedd amdanoch oll yn ymysgaroedd Iesu Grist. A hyn yr wyf yn ei weddio ar amlhau o'ch cariad chwi, eto fwy mewn gwybodaeth a phob synwyr. Bydde bendydd Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr cyn i ni ddechrau ar y benod, chydig ddyddiau nôl, fe ddath yr adnod yma i mi. Adnod adnabyddus tu hwnt, adnod dwi wedi troi ati ar sawl achlysur. Ond yn ystyried cyfnod o weddi gyda'r capel ac yn eistedd lawr cyn i'r oedfa ddechrau, yna fe feddyliais i, a dwi'n sicr i'r arglwydd arwain fy meddyliau at yr adnod hon, ac yn gweld perthnasedd yr adnod yma i'r astudiaethau yma hefyd. Mae yna gyswllt. 2 Chronicle, penod 7 adnod 14, os fy mhobl. Yr rhai y gelwyr fe enw arnynt a ymostungant, ac a weddiant, ac a geisiant fy wyneb, ac a droant o'i ffyrdd dregionus, yna y gwrandawaf o'r nefoedd, ac y myddeiaf iddynt ei pechodau, ac yr iachaf ei gwlad hwynt. A'r hyn roeddwn ni yn ei feddwl ar y pryd oedd tristwch gweld nid yn unig cyflwr y byd, ac wedi dweud sawl gwaith yn barod, mor gyflym i ni i bwyntio bys at y byd ac arweinyddion y byd sydd mewn tywyllwch, wedi bod mewn tywyllwch, wedi cael ei geni mewn tywyllwch ac yn parhau fod felly, ac i chi'n gweld bob dydd lle does dim cyfeiriad at Dduw o gwbl yn y cyfnod yma i ni'n byw ynddi. Ond yna, i ni'n edrych ar yr eglwys,
ac wedi gweld yr eglwys wedi mynd i'r fath fydolrwydd, wedi troi cefn ar ddydd yr arglwydd, ar ddydd sul. Does dim fath beth bellach a chadw'r sul nag oes. Does dim parch o ddydd yr arglwydd, o air yr arglwydd, does dim parchedig ofn wrth ddod i gwmnïaeth yr arglwydd. Mewn addoliad yma yna rhyw fath o addoliad ysgafn, bydol iawn wedi dod i fewn. Yn raddol, ond mae'n teimlo fel ei fod wedi llethu'r eglwys yn llwyr. Rhyw elfen ysgafn tu hwnt. Ac i ni yn sicr yn gallu dweud ein bod ni wedi pechu. Hyd yn oed yr eglwys sydd yn honni fod yn ddiwygiedig, ac hefyd ar hyd y trywydd allanol bydol honno, ond wedi mynd ar hyd ffordd bydol arall, ond wedi wisgo fe mewn rhyw lliwiau gwahanol, rhyw liwiau o falchder, lliwiau sydd yn neud i bobl feddwl, drychwch pa mor dda ydyn ni. Ac eto, yr pechod ac wedi troi cefn ar nerth yr ysbryd glân yng nghyhoeddiad gair Duw, a'r nerth yr ysbryd glân i ddiwygio'n glad ni, ac wedi meddwl efallai ein bod ni'n gallu wneud oherwydd bod ni'n credu'r pethau iawn ac yn gwneud y pethau iawn. Wel, gwrandewch ar yr adnod yma cyn i fi ddechrau ar y benod hon gan J.C. Ryle. Os fy mhobl, yr rhai y gelwyr fe enw arnynt a ymostyngynt. Dyna beth sy'n angen i ni wneud. Mae angen gostyngeidrwydd. Mae angen i ni gyffesu'n balchder ni. O, ni mor gloi yn dydyn ni i hysbysebu ein gweithredoedd da. Os fy mhobl yr rhai y gelwyr fe enw arnynt am ystyngynt ac a weddiant ac a geisiant fy wyneb presenoldeb Duw. I alw arno fe, i dywallt i ysbryd arno. Ac a droant o'i ffyrdd drygionus ein bod ni wedi pechu. Fel i bobl ein bod ni wedi pechu. Ac yna dyma'r addewid. Yna y gwrandawaf o'r nefoedd, ac yma ddeiaf iddynt ei pechodau, ac yr iachaf ei gwlad hwynt. Ond nid yw e mor bethnasol. Ond nid oes na rhyw her yno, rhyw wers yno, i ni droi o'n ffyrdd pechaderus fel ei bobl, ac i stopio pwynt o bys, ac i ni fel yma, i ni sydd yn honni bod ni'n credu'r pethau yma sydd yn gywir ac yn cytuno dy J.C. Ryle. Ac eto, sawl un ohonom sydd yn byw fel i ni'n gweld yn yr ysgrythyr ac yn yr llyfrau yma, mae mawrion yr eglwys wedi ei cynhyrchu dros y blynyddoedd. Ac eto, ydy ni'n byw fel mae'r rhain yn ei ddweud. Pwysigrwydd, sancteiddrwydd. Mae mor bwysig bod ni fel Cristnogion yn ceisio byw fel yr Iesu ei hun. Wel, y benod i ni arni heddi, y chweched benod yw cynnydd. Twf, cynnydd mewn gras. 2-4-3 adnod 18. Eithir cynyddwch mewn gras a gwybodaeth ein harglwydd a'n hiachawdwr Iesu Grist. Iddo ef y byddog ogoniant yr awr hon ac yn dragwyddol. Amen. Y cwestiwn mae'n dechrau gyda yw hyn. A ydym ni yn tyfu mewn gras? Oes cynnydd yn ein bywyd ysbrydol? Ydyn ni'n gallu gweld bod na rhyw newid gwell wedi bod ers i ni broffesu bod ni wedi dod yn Gristnogion? Mae'r Cristion crefyddol yn unig, hynny yw ar air yn unig. Hynny yw, un o'r rheini sydd pan maen nhw'n cael rhyw holiadur gan y wlad ac yn gofyn i chi pa grefydd i chi ac i chi'n ticio'r bocs Cristnogaeth. A dyna'r lefel ohoni. Neu falle mwy o lefel na hynny, achos falle bydd yr rhai'n dweud na, dwi ddim yn mynd i capel o gwbl. Ond mae'r rhai sydd yn mynd i'r capel. Mae'n gallu ticio'r bocs, dwi'n Gristion, dwi'n mynd i'r capel, amser Pasg, amser Dolig. Neu falle ambell i sul pan dwi'n teimlo fel os na dwi wedi blino gormod. Mae'r Cristion felly, wel, dydyn nhw ddim yn mynd i boeni am gynnydd mewn gras o gwbl. Dydyn nhw ddim yn poeni am y peth. Dydyn nhw ddim yn rhywbeth sydd yn faich iddyn nhw. Dydyn nhw ddim yn rhywbeth sydd yn ddeheuad iddyn nhw. Ni'n gwybod hynny. Ni'n gallu gosod rheini draw fan hyn. Does dim bwriad cynnyddu mewn gras. So mae'r holl adnodau yma yn yr ysgrythyr, fi dim dealltwriaeth o'r adnodau hynny ganddyn nhw. Ni'n gwybod hynny achos does dim profiad ganddynt. Rhywbeth allanol yw e. Rhywbeth ar lefel, os ydw i'n helpu pobl, dyna fe, mae hwnna'n ddigon da. Sdim ots am gweddill yr amser, sdim mynd i'r capel, mae hwnna'n ddigon da. Sdim ots am weddill yr amser, sdim ots am y safon y mae Crist yn disgwyl ohonom. Ond mae hyd yn oed proffeswyr efengylaidd, os ych chi eisiau defnyddio'r term honno. Proffeswyr cyfleus yma,
Pobl sydd wedi dod i broffes cyflym sydyn, am ba bynnag reswm, falle pwysau emosiynol, falle cyfeillion, beth bynnag yw e. Ond bydd rhain hefyd, bydden nhw ddim yn poeni rhyw lawer am gynnydd mewn gras. Bydden nhw ddim yn ceisio'r hyn am yr arglwydd am iddynt fod. Fel ni wedi dweud sawl gwaith yn yr astudiaethau yma, y weddi hynny yn cael ei osod ger bron yr arglwydd, dangos i mi os ydw i wedi mynd ar ei trywydd anghywir. Dwi am wybod, a wir am wybod. Na, dyw'r professor gwag ddim yn mynd i wneud hynny, achos maen nhw'n mynd i dweud, wel, mae pawb yn ei wneud, ac i ni ddim eisiau bod wahanol i'r byd, ddim eisiau poeni, ddim eisiau poeni am y pethau yna, ddim eisiau mynd i'r fanylder yna, mae hwnna'n ddeddfol, mae hwnna'n galed, mae hwnna'n gul, so ni eisiau felly. Ac felly, dyn nhw ddim yn mynd i boeni rhyw lawer am hyn. Mae yna, J.C. Ryle, adegau y mywyd y Cristion, y gwir Cristion. Hynny yw, yr un sydd wedi cael profiad o ras, lle bod angen i ni ystyried yn fwy manwl a oes yna gynnydd. Nawr wrth gwrs, dyle hwn fod yn ddyddiol, allan ni ddweud hynny'n sicr, ond hefyd mae yna gyfnodau. I ni'n gallu dweud ar ddiwedd blwyddyn, pen blwyddi ac yn y blaen, falle ar adeg pan deithon ni'n Gristion, ni'n cofio nôl i'r adeg honno bob blwyddyn, os yw yn ddyddiad, neu'n ddiwrnod, neu'n fis, neu rhyw gyfnod yn ein bywyd ni, ni'n gallu edrych nôl yn flynyddol efallai. Ond wrth gwrs, fydde hwn yn rhywbeth i ni am i wneud yn ddyddiol hefyd. Ond mae yna adegau mae angen i ni i holi ein hunan. Ac yn fwy pwysig felly, gan i'r awr agosau pan y profi reality ein proffes. Lle gwelir os mae ar dywod neu ar graig yr adeiledur ein proffes ni. O, mae angen i ni wybod, a dyn ni wir wedi dod yn Gristnogion. O, dyn ni wedi deall ffordd iachawdwriaeth. Mae amser i ni archwilio cyflwr ein henaid. A oes na gynnydd. Ac onid yw yn brawf ardderchog o gwir Gristnogaeth os ydyn ni yn tyfu. Os oes na arwyddion o dyfiant, o gynnydd, yna mae e'n brawf arbennig o dda ein bod ni yn blant i'r arglwydd. Wel, un o'r penawdau yn y benod yma, bod J.C. Ryle yn pwysleisio bod yna fath beth a chynnydd mewn gras. Yr oedd yna rai yn yr eglwys pryd hynny yn dweud, o, dydych chi ddim eisiau pwysleisio'r pethau hynny, mae hwnna'n anghywir, mae e'n rhyw falchder os ych chi'n dweud bod chi wedi cynnyddu. Ond oedd rai eisiau pwysleisio reit ar y cychwyn, mae e'n ysgrythurol ein bod ni yn cynnyddu mewn gras, bod arwyddion o gynnydd mewn gras, a bod ni'n gallu dirnad bod hynny wedi digwydd ynom ni ac eraill. Mae'n dechrau trwy dweud, dyw e ddim yn golygu y gall ein diddordeb yng Nghrist gynyddu. Dyw hwnna ddim yn bosib o ran iachawdwriaeth. Dyw'r diddordeb hynny o ran iachawdwriaeth ddim yn mynd i gynyddu. Nid yw ein diogelwch yn tyfu. Dydyn ni ddim yn fwy diogel. Nid yw ein derbyniad gan Dduw yn cynyddu. Dydyn ni ddim yn cael ein derbyn mwy gan Dduw ymhen blynyddoedd. Ni all Cristion gynyddu yn ei gyfiawnhad, yn ei faddeuant, nid oes modd cael mwy o heddwch a Duw. Dyw hwnna ddim yn bosib, achos mae'r pethau hynny, unwaith i ni wedi dod yn Gristion, i ni'n Gristion am byth. Unwaith mae gennym ni heddwch a Duw, mae gennym ni heddwch a Duw. Am byth, dyw e ddim yn newid, does dim byd yn cael ei wahaniaethu fyna o gwbl. Pan i ni wedi'n maddau, pan i ni'n dod at Grist ac yn gofyn am faddeuant, mae'r maddeuant hynny am byth. Pan i ni cael ein golchi, i ni cael ein llwyr golchi'n lan. Pechoder gorffennol, presennol a'r dyfodol. Mae gwaith o gyfiawnhau pechadur yn weithred unwaith ac am byth. Mae'r Cristion gwanaf, yr un mor gyfiawn na'r Cristion cryfaf. A mae hwnna'n fendith ond yw e. Nag yw e'n gysur i bob un ohonom. Nid oes cynnydd na lleihad mewn etholedigaeth. Cyfiawnhad, ein safle yng Nghrist. Dyw e ddim yn lleihau, dyw e ddim yn cynyddu chwaith. Unwaith i ni wedi'n hethol, cyn llunio'r byd, i ni wedi cael ein hethol, hyd dragwyddoldeb. Unwaith i ni cael ein cyfiawnhau, i ni wedi cael ein cyfiawnhau am dragwyddoldeb. Mae'n safle yng Nghrist, yr un mor gadarn, o'r eiliad y deithon ni gredu. Ni ellir ychwanegu nath yn ei ffwrdd o gyfiawnhad. Ac felly mae'n gysur pa mae'r un drwg yn dod ac onid yw yn dod ac yn sibrwd i'r Cristion am heion. Ond sut allai ti fod yn Gristion i ti wedi gwneud hyn a'r llall. Ac mae'n peri ni dynnu'n golwg oddi ar Grist ac oddi ar y gwirioneddau yma. Os i ni wedi dod yn Gristnogion,
wir wedi dod yn Gristnogion. Yna i ni'n Gristnogion hyd tragwyddoldeb. Does dim byd yn newid fyna. Felly does dim cynnydd yn y maes honno. Ond mae cynnydd mewn gras yn golygu cynnydd o ran maint, cryfder, egni, grym, nerth y grasusau, y plenur yng nghalon y Cristion gan yr ysbryd glân. Hynny yw, fe gallwch gweld cynnydd mewn edifeirwch, mewn ffydd, mewn gobaith, cariad, gostyngeidrwydd, sel, dewrder. Allwch chi gweld cynnydd yn y pethau hynny. A mae'r rhain oll, wrth gwrs, yn gallu amrywio ar gwahanol adegau o'n bywydau. Efallai bod ni yn cynyddu am gyfnod ac mae yna rhyw sefyllfa'n codi, mae rhyw gyfnod a mae'r un drwg yn ymosod ac efallai bod ni wedi gollwng y tarian o ffydd. Falle bod yn y frwydr bod ni'n anghofio gwisgo'r arfogaeth. Pob math o sefyllfaoedd. Ac yna, mae yna rhywbeth yn digwydd. Mae yna wahaniaeth yn y grasusau hynny. Dyn nhw ddim o'r gryf, dyn nhw ddim o'r amlwg. I ni dal yn Gristnogion. Os wedi dod yn Gristion yn y lle cyntaf, fe fyddwn ni dal yn Gristion, ni dal wedi'n cyfenhau, wedi'n hethol, wedi'n maddau, wedi'n golchi. Mae hwnna dal yr un mor gadarn ac y bydd erioed. Ond wrth gwrs, fe fydd yna gyfnodau pan mae pethau yn amrywio. Mae Jesir Ail yn dyfynnu amryw testun o'r ysgrythyr. Dwi'n mynd i ddarllen amryw adnodau i bwysleisio pwysau mae'r ysgrythyr a gair Duw yn rhoi ar gynnydd. Paul yn dweud, 2 Thessaloniad 1:3, diolch a ddylem i Dduw yn wastadol drosoch frodyr, fel y mae'n addas, o blegyd bod eich ffydd chwi yn mawr gynyddu. A chariad pob un ohonoch oll tuag at eich gilydd yn ychwanegu. Mae gynnydd, mae pethau'n gwella. 1 Thessaloniad 4:10, ond yr ydym yn atolwg i chwi frodyr, gynyddu ohonoch fwy. Yr oedd na alw arnyn nhw, na newch chi gynyddu. Ond ydyw e'n drist. A dyma'r tristwch i'r pregethwr o sil i sil pan yn pregethu, ac yn gweld y digred ddim yn symud i bob ymddangosiad, ddim yn gwrando, ddim yn meddalhau. Ac yna rhai sydd wedi gwneud proffes, dim diddordeb, caledwch yn ymddangos, mae'n dor calon. Pan ych chi'n gweld diffyg cynnydd mewn gras, tyfiant, ych chi'n gweld e? Ac ych chi'n dyheu, na fyddwch chi'n cynyddu, Colosiaid 1:10. Fel yr hodioch yn addas i'r arglwydd i bob rhyng i bodd, gan ddwy'n ffrwyth ym mhob gweithred dda a chynyddu yng ngwybodaeth am Dduw, bod eich gwybodaeth o Dduw yn cynyddu a'ch cymdeithas ag ef yn gwella. 1 Thessaloniad 3:12 ar arglwydd a'ch lluosogo ac a'ch chwanego ym mhob cariad eich gilydd ac i bawb megis a rydym ninnau i chwi. Efesiaid 4:15, eithir gan fod yn gywir mewn cariad cynyddu ohonom iddo ef ym mhob peth, yr hwn yw'r pen, sef Crist. Filipiaid 1:9. A hyn yr wyf yn ei weddio ar amlhau o'ch cariad chwi eto fwy mewn gwybodaeth a phob synwyr. Dyna'r weddi, dyna'r baich sydd yma. Na fydden ni weld e. Ac ond ydyw e, dychmygwch i Paul petai e'n byw yng Nghymru heddi. A mi fydda fe'n dweud, drychwch ar hanes eich gwlad chi, drychwch ar yr holl fendithion, drychwch ar yr ymweliadau gafoch chi fel gwlad, canrifoedd o ddiwygiadau bron yn ddidor. A be chi di wneud? Beth ych chi wedi wneud i'r eglwys? Beth chi wedi wneud i'r sabath? Beth chi wedi wneud i'w aire? Beth chi wedi wneud i'w addoliadau? Beth ych chi wedi wneud? Chi wedi troi cefn yn llwyr ar yr holl beth yma. Hyn yr wyf yn ei weddio ar amlhau o'ch cariad eto fwy. Byddwch chi'n cynyddu. 1 Thessaloniad 4:1, ymhellach gan hynny frodyr, yr ydym yn atolwg i chwi ac yn deisif yn yr arglwydd Iesu, megis y derbyniasoch gennym pa fodd y dylech rodio a bodloni Duw ar i chi gwynyddu fwy. Mae Pedr yn dweud yr un math o beth, 1 Pedr 2:2, fel rhai bychau newydd enni, chwynwchwch ddidwyll laeth y gair, fel y cynyddoch trwyddo ef. Mae hwnna di hen fynd yn diwedd. 2 Pedr 3:18, eithir cynyddoch mewn gras, a gwybodaeth i'n harglwydd, a ni a chawdwr Iesu Grist, iddo ef y byddog ogoniant yr awr hon ac yn dragwyddol. Amen. Wel, nid yn unig fod yr ysgrythyr yn datgan hyn, ond hefyd mae tystiolaeth y saint, ond yw yn datgan fod cynnydd yn bosib. Mae mater o gynnydd yn bwysig iawn i'r enaid, ac yna nawr mae Rael yn mynd i is-deitlau.
ac yn gweld pwysigrwydd. Y gwrandewch, dyma un o'r is-deitlau. Mae cynnydd mewn gras, y prawf gorau o iechyd a llwyddiant yr enaid. Os ych chi eisiau gwybod, dyma un o'r arwyddion. Dwed y fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Wel, un o'r ffyrdd hynny, mae'r arglwydd yn dangos i ni ein bod ni'n eiddo iddo yw i ni weld y cynnydd a iechyd. Mae'n dangos bod yna iechyd a llwyddiant. Os yw plentyn bach, ac ych chi'n bwydo nhw wrthyn nhw dyfu o fod yn faban, yn blentyn, as ych chi'n gweld, neu unrhyw oedolyn o ran hynny, os chi'n gweld rhywun sydd ddim yn bwyta, ond o ran y plant, ych chi'n ei weld o ran y tyfiant, a chi'n gweld, mae yna rhywbeth o'i le, mae'r awydd am fwyd efallai di mynd, neu falle dyn nhw ddim yn tyfu'n iawn, mae yna rhywbeth yn bod, ac ych chi'n gweld, mae yna bryder yn dod, mae yna rhywbeth o'i le. Pan nad oes na dyfiant yn digwydd, nad oes na gynnydd, nad yw'n cryfhau ar un peth a ffrwyth. Os ych chi'n gweld bod coeden, falle coeden afal, dwi'n edrych nawr allan ar goeden o falau, ac mae yna rhyw obaith gen i. Mae gen i obaith gen i y falau eto eleni. Achos ni wedi mynd trwy'r cyfnod o eia, ac oedd y brigau yn foel. Ac nawr i ni wedi gweld y blagur, mae'r blodau, maen nhw'n binc, maen nhw wedi dechrau dod, dwi'n edrych yn nhw'n nawr. Mae yna dyfiant. Dwi'n mynd i gweld afal eto. Dwi efo mas yn astudio. Dwi'n mynd siŵr pryd maen nhw'n fod i ddechrau dod. Fi ddim yn cymryd hir siwr o fod. Fydden nhw'n dechrau dod. Ac yna mis Awst. Gobeithio fydd yr afalau yn dod o fod yn bethau bach i fod yn fawr. Dyna beth chi eisiau. Ond beth ni'n mynd allan nawr a gweld dim blodau. Dim blagur. Ac yna mewn misoedd bod dim arwydd o afal. Does dim cynnydd fyny. Mae yna rhywbeth yn bod ar goeden. Ond dyna felly. I ni'n edrych arnom ni ac eraill, os ni ddim yn gweld arwyddion o ymwahanio'r byd, o ras a chariad a'r holl grasusau yr ysbryd glân yma, os ni'n gweld cynnydd yn y pethau yma, i ni'n dechrau meddwl, mae yna rhywbeth y le, ac i chi'n dechrau gallu gofyn, a yw'r rhain wedi deall, a dwi wedi deall, os chi'n gweld, does dim gwahaniaeth o gwbl, dwi ddim wedi newid dim. Wel yna mae'r rhaid holi o ddiw gras o'n dangos i mi. Ble ydw i'n sefyll? Ydw i wedi deall? Os oes dim cynnydd o gwbl wedi bod, ac bod dim gwahaniaeth o gwbl rhwng o fi a'r byd, mae rhywbeth mawr o'i le. Ond yna, wrth i ni edrych ar ein bywyd ni, os ni'n gallu dweud, do fe ddes i'n Gristion, a fe weles i cynnydd, ond nawr dwi wedi mynd trwy cyfnod bach, ac yna i ni'n gofyn o ddiw, ddiw Graston, beth sydd wedi digwydd i mi? Dwi wedi gadael y byd dod mewn, maddau mi am hyn, dwi wedi gweld y diffyg cynnydd yn y mis diwetha, dwi wedi gweld diffyg cynnydd yn y dydd diwetha, dwi wedi gadael y pethau lithro, dwi wedi esgeluso nes i ddim darllen dy air di fel ag y dylsyn ni. Ac mae hwnna wedi cael effaith ar y ffordd nes i fyw fy nwrnod i heddi. Ac i ni'n gweld y diffyg cynnydd. Dylen ni fod mor sensitif i ar lefel dyddiol. O, mae'n arwydd o iechyd a llwyddiant os i ni'n cynyddu mewn gras. Is-deitl arall, mae cynnydd mewn gras yn ffordd o fod yn hapus yn ysbrydol. O, yn noethineb Duw. Mae Duw wedi trefnu'r cyswllt yma rhwng cysur a chynnydd mewn sancteiddrwydd. Mae gwir gysur, gwir hapusrwydd, pan mae'r Cristion yr hyn dylse fe fod. Dyna lle mae problemau'n codi yw pan ni'n gadael y byd i fewn. A mae'r cysur yn mynd, ac i ni'n gweld caledwch, ac i ni'n gweld bydolrwydd yn dod i fewn. Cynnydd mewn gras hefyd yn gyfrinach o fod yn ddefnyddiol i eraill. Os ydyn ni eisiau fod yn ddefnyddiol i'r rhai o'n cwmpas ni, yna mae angen cynnydd mewn gras. Dyna'r gyfrinach. Yr hyn a wel y byd yno, mae'n rhan o'n dylanwad lles arnyn nhw. Be maen nhw'n gweld ynom ni. A sylwch, nid yn unig yr hyn maen nhw'n ei glywed ynom ni. Dyma'r peryg. Dyma'r peryg dwi'n teimlo yn yr eglwys o beth dwi wedi weld, a dwi'n eog ohono fe fy hunan. I ni'n gallu fod yn gyflym iawn i sefyll yn eiriol, yn ysgrifennu rhywbeth lawr ar bapur, yn dweud rhywbeth wrth rhywun, falle nhw'n feirniadaeth o rhywbeth yn dweud, mae hwnna'n anghywir. Ac ydy dyma beth yle Cristion fod. Ac i ni'n gallu sefyll ar egwyddorion. Ond efallai nad yw'n bywydau ni yn dangos hynny. Nad yw'r gras yno. Ac os yw'r byd yn gweld bod yn un peth i ni'n dweud, ond yn fater arall sut i ni'n ymateb. Os ydyn ni'n bobl sydd yn gariadus ac yn drigarog ac yn egwyddorol, ie, mae'n bwysig bod ni'n sefyll ac bod yn bwysig bod ni'n dweud ar y degau.
Ond mae'r rhai'n rhithro mewn ac yn dweud, mae hwnna'n anghywir ac yn protestio yn erbyn y peth. Ond yn y diwedd, mae pobl yn ofni rheini achos maen nhw'n cwyno trwy'r amser. Ac eto, mae rhywbeth cas amdanyn nhw. Mae yna rhyw elfen o beirniadaeth amdanyn nhw. Ond mae yna ffordd o ddweud yn does na. Mae yna ffordd o sefyll. Mae yna ffordd o fod yn gadarn. Ac i ni'n gofyn i Dduw, helpa fi, nid yn unig i gallu dweud yn eiriol, ond i fi fyw bywyd o ras, a chariad a thrigaredd, ond yn egwyddorol. Mae'n gyd bwysedd anodd yn diwedd, ond mae un sydd yn cynyddu mewn gras yn mynd i ddeall e. Mae yna brydferthwch am Cristion. Mae yna rhywbeth am y Cristion sydd yn peri i bobl weld prydferthwch yr arglwydd Iesu Grist. Efallai bod hwn yn ei peri iddyn nhw gorddi yn ei herbyn nhw ar y degau, ond fydden nhw'n gallu cydnabod y mae hwn yn rhywun sydd yn egwyddorol, ond yn llawn gras yn byw yr hyn ma'n ei ddweud. Dyna beth yw cynnydd mewn gras. Nid yn rhai sydd yn syrthio i'r un pechodau trwy amser. Mae tymer ddrwg yn rheini ac yn gweld ein gwendidau ni. Fe fydd cynnydd gras yn fendith ac yn gyfrinach o fod yn ddefnyddiol i eraill. Mae cynnydd mewn gras hefyd yn plesio Duw. Petai hon fydda'r unig reswm yna, dyma i chi reswm. Hebreaid 13 adnod 16, ond gwneithir daioni a chyfrannu nac anghofiwch canys a chyfryw ebyrth yr hyngyr bodd Duw. Mae'n plesio Duw pan mae'n gweld gras yn cynyddu. A dyna beth ddyle fod yn ein symbol i ni, yn ein cyflyru ni, yn ein gwthio ni, i blesio ein Duw. Cynnydd mewn gras hefyd, yr ydym yn atebol ger bron Duw am ein cynnydd. Mae'r egwyddor newydd yno. Ni ddylsem rwystro'r tyfiant yma. Mae'n bwysig, mae'n egwyddor newydd yma sydd yno. Ni'n greaduriaid newydd. Ac felly fe ddyle fe fod yna. Fe fydde fe fod yn naturiol yna. Fe ddyle fod arwyddion, y gogwydd yma, teg at sancteiddrwydd. Mae amddifadu yr enaid o freintiau cynnydd mewn gras. Mae hyn yn tristau yr ysbryd glân. Os nad ydyn ni'n cynyddu, ni'n colli mas yn dydyn ni. Os nad ydyn ni'n tyfu, yna ein bai ni ydyw. Psalm 35 adnod 27. Caned a llawelychyd yr rhai a hoffant fy nghyfiawnder. Dywedant hefyd yn wastad. Mawryger yr arglwydd, yr hwn a gar lwyddiant ei was. Wel, mae yna benod arall yn yr darn yma am gynnydd mewn gras. Mae J.C. Ryle yn dweud hyn. Mae yna amryw nodweddion o gynnydd mewn gras. Ydych chi eisiau gwybod os oes yna arwyddion eich bod chi'n cynyddu mewn gras? Pan amwybod os oes cynnydd yno? Mae'n anoddach i ni ei weld. Mae eraill yn ei weld yn haws tybiwn ni yn diwedd. Os i ni eisiau gwybod os i ni yn Gristion ac yn tyfu fel Cristion, fel ag y dylsyn ni, mae yna adegau ni'n gallu trwy ras y dirnad arwyddion, ond mae'n haws i eraill i weld y pethau yma ynom ni. Ond mae yna nodweddion i edrych allan amdanynt sydd yn dangos y cynnydd yma. A dyma rhai ohonyn nhw, mae'r ail yn cyfeirio'n gyntaf at cynnydd mewn gostyngeidrwydd. Mae'r Cristion yn teimlo fwy ei natur bechadurus. Dyna i chi y cam anhygol i ni edrych arnom yn ein bywydau ni. Ydyn ni, ers i ni ddod yn Gristnogion, pan agorwyd ein llyged y tro cyntaf i weld ein pechod, ac i ni wedi gweld ein bod ni'n atebol ger bron Duw ac yn heiddi cosb, ac yna'n dod at Grist ac yn derbyn maddeuant yng Nghrist a'r golchiad yn ei waed. Ond dwi'n mynd aros fyna nag yw e. Wrth i ni gynyddu mewn gras, i ni yn cynyddu mewn ymwybyddiaeth o'n pechod ni. Ac falle'n teimlo'n pechod ni'n fwy nag wnaethon ni pan daethon ni'n Gristnogion. I ni'n ei weld yn well, i ni'n ei ddeall yn well. Eseia 6:5 yna dywedais gwae fi cynnes darfu amdanaf oherwydd gŵr halogedig ei wefusau ydw i fi ac ymysg pobl halogedig o wefusau yr ydw i fy'n trigo cynnes fy llygaid a welsant y brenin ar y glwydd y lluoedd. Mae profiad yma o agosau at bresenoldeb Duw yn yr adnod yma, fy llygaid a welsant yr arglwydd. A welsant y brenin ar glwydd y lluoedd. A beth sydd yn digwydd oherwydd hynny, mae presenoldeb Duw yn goleio'r enaid. Ac mae goleio'r enaid yn dangos i fyny bechod. Ond nid yw e, mae mor wir ond yw e.
pan i chi'n dod i stafell, ac yn ystod yr haf, dwi'n edrych allan ar y ffenest fan hyn, ac yn aml wrth i eistedd ar y set fan hyn, yn edrych mas trwy'r ffenest fyna, a mae'r haul yn tywynnu trwyddo, yn aml iawn dwi'n meddwl mae'r rhaid fi olch i'r ffenestri. Ond yn y geiaf, oedd y ffenestri'n edrych yn gwbl lan. Dim problem o gwbl. Ac o'n i'n gallu eistedd yn gyffyrddus, ac dim cydwybod ddrwg fy mod i wedi'n nghofio golchi'r ffenestri. Ond yna mae'r haul yn dod allan, a'r goleuni yn tywynnu trwy'r ffenest, ac dwi'n gweld bob un marc. Mae'r goleuni yn dangos y llwch, dangos y bydreddi. Dyna be mae goleuni, pan chi'n rhoi gol ymlaen, chi'n gweld brynt ni'n well, ac yr un peth y mywyd y Cristion. Yr agosach mae'n dod at bresenoldeb Duw a'r cerddediad gyda Duw, y cynyddu mewn sancteiddrwydd, y mwy o oleuni yr arglwydd y mae'n profi, y mwy mae'n gweld o'i bechod. Dyna sydd yn wir. Mae'n dweud gwae fi oherwydd fy mhechod. Cynnydd mewn ffydd a chariad at Grist pan mae yna cynnydd mewn gras. Mae ffydd a'i gariad at yr arglwydd Iesu Grist yn cynyddu. Dyna arwydd ein bod ni'n tyfu fel Cristion. Chi'n caru Iesu Grist mwy nawr na pan deithoch chi'n Cristion. Chi'n dysgu mwy, chi'n pwyso mwy arno. Chi'n llawenhau yn fwy am eich gwaredwr. Chi'n gweld mwy nawr na gwelon ni yn ystod y dyddiau cynnar. Ni'n gweld mwy o eiriolaeth yr arglwydd Iesu Grist trosom, o'i offeriadaeth, ei fod yn ffisigwr, ei fod yn fugail arno ni, i ni'n profi, ni brofod ni hynny yn y lle cyntaf, ond nawr ni'n profi fe fwy, i ni'n llawenhau. Dyna pam dwi ddim yn deall capeli sydd yn galw hunan yn Efengyl, sydd ddim yn pregothu ffordd iachawdwriaeth, sut i ddod yn Gristion y groes, yr Efengyl i bob sil, os nad trwy'r sil. Dwi ddim yn ei ddeall, Achos nid yn unig, mae'r rhaid i dweud hyn, wel, does dim llawer o'r rhai di-gred gyda ni. Wel, yn gyntaf i gyd, dydyn nhw ddim yn gwybod hynny. Ac yn ail, mae'r Cristion yn elwa, hyd yn oed os o stafell llawn o Gristnogion. Mae yna elw i bregethu'r Efengyl. Mae e'n bwydo'r enaid. Mae'n atgoffa'r Cristion o'i waredwr. Dyma beth sy'n llonni'r Cristion. Mae'n llawenhau am yr hyn mae Iesu wedi ddioddau trosto, am yr hyn mae wedi wneud trosto. Pan mae'n ystyried ei fywyd perffaith, mae'n peri'r Cristion i gynyddu. Mae'n caru'r Iesu'n fwy am bopeth mae wedi wneud. Mae pregethu'r Efengyl yn hanfodol i'r Cristion, heb sôn am y di-gred. Dim syndod bod ni mewn fath picil fel gwlad. Mae'r eglwys wedi hen droi cefn, cofies i blynyddoedd yn ôl. Clywed criw o bobl ifanc yn gwneud hwyl am gapeli oedd yn pregethu'r Efengyl bob nos Sul. Ofnadw. Mae'n bechod. Mae angen i pregethu'r groes a ffordd iachawdwriaeth i'r Cristion a'r di-gred. Mae'n llesol i bawb a mae'n arwydd o gynnydd pan mae'r Cristion yn caru'r Iesu'n fwy. Cynnydd mewn sancteiddhad yn ein bywydau a sgwrs yn arwydd bod ni'n cynyddu mewn gras, bod ein sancteiddrwydd ni'n cynyddu fel mae'r llyfr yma yn ei ddweud. Mae buddigoliaethau dros bechod a'r byd a Satan yn arwydd ein bod ni'n cynyddu mewn gras. Mae daw y Cristion yn fwy ofalus bob blwyddyn. Gofal gyda'i dymer. Ei eiriau, ei weithredoedd. Hynny os ni'n meddwl nôl mis yn ôl. I'n meddwl am y cyfnod yma ni wedi bod yn gaeth gan amla i'n cartrefi ni. A wedyn mae rhaid i ni ofyn, ydyn ni'n fwy sanctaidd nawr nag yr oeddwn ni fis yn ôl? 2 fis yn ôl. Pan ewn ni'n ôl i'r gweithle, a fydd ein cydweithwyr yn gweld cynnydd mewn gras ac mewn ffydd, ac yn yr ffrwythau'r ysbryd glân yma. A fydd cynnydd i'w weld. Neu ydyn ni'n fwy rwystredig? Wrth gwrs, mae'n rwystredig. Ond dyma gyfle sydd wedi cael ei roed ar blat i ni gan yr arglwydd i'r Cristion i gynyddu mewn ffydd, i gynyddu mewn gras. Bod y tymer oedd ganddyn ni, bod hwnna wedi lleihau o bell ffordd, bod ni wedi cynyddu, bod llai o dymer nawr nag oedd mis yn ôl, blwyddyn yn ôl, bod ni'n llai o dymer gyda ni nawr na blwyddyn yn ôl. Mwy o ofal gyda'n geiriau ni, bod ni'n fwy sensitif gyda'n geiriau ni, bod ni'n fwy gofalus. Mae rhai pobl yn dweud beth maen nhw'n moyn, dweud rwsyd ac yn dweud, wel, os chi wedi camddeall. Ond lle'r Cristion, i ni yn dweud pethau ambell waith heb sylweddoli, ond i ni'n gweddio ar ei Dduw helpu ni, helpa fi beidio dweud rhywbeth heb feddwl. A yw hwnna'n brifo teimladau rhywun?
Dyna yw ysbryd y Cristion. Fydd y Cristion ddim yn dweud, wel, cymerwch fi fel ag yr ydw i, fel dwi'n cael fy ngeni, dyna fy mhersonoliaeth i. Na, dyw hwnna ddim yn ddigon da. Sdim un Cristion dylen fod yn siarad fel la. Fe fydd y Cristion yn gofyn i Dduw, helpa fi, gad mi weld cynnydd fan hyn, fy mod i'n ystyried eraill yn fwy, fy mod i'n fwy ofalus wrth i fi roi rhywbeth. Dyna pam dwi ddim yn hoffi negeseuon testyn, achos dwi'n gallu eistedd am oriau yn meddwl, os dwi'n ysgrifennu hwn, sut mae dehongli hwnna, achos mae yna tôn yn y llais ambell waith, a pan ych chi'n rhoi y lawr ar neges testyn, falle bod rwy'n gallu camddeall, falle bod yna 5 ffordd o ddarllen y neges, a bod yn brifo teimladau rhywun. Bod ni'n ofalus. Nawr fi'n gwybod, allan ni fod yn mynd dros ben llestri bod ni ddim yn dweud dim byd o gwbl, ond o leia bod yr awydd yna, helpa fi Dduw i fod yn ofalus na dwi'n brifo neb. Ar unrhyw achlysur. Fod y ffordd fod fy llygaid hyd yn oed, os oes rhywun yn gweld y llygad yn troi a bod chi'n edrych fel bod chi'n siomedig dyn nhw, neu'n flin dyn nhw, neu beth bynnag, a bod hwnna'n mynd i frifo nhw, bod fi'n ofalus am hynny. Dyna'r cynnydd bod hwnna'n fwy nawr nag oedd e fis yn ôl. Mwy gwyliadwrus. Fod y Cristion yn ymdrechu fod yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist. O, na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Dyna beth ddylen gweddi ni fod pan ni'n darllen yn y bore, gweddio yn y bore, cyn i'r dydd ddechrau, o, na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Ym mhob cyd-destun. Philippau 3:13. Y brodyr, nid o'i fi yn bwrw ddarfod i mi gael gafel, ond un peth gan anghofio'r pethau sydd o'r tu cefn ac ymestyn at y pethau o'r tu blaen. O, chi'n ymestyn. At y nod honno, i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Wel, is-deitl arall o cynnydd mewn gras yw cynnydd mewn ysbrydolrwydd, fod mod i'n fwy ysbrydol nawr nag yr oeddwn ni mis yn ôl. Ers dod i gredu. Fod mwy o ddiddordeb yn materion ysbrydol. Dal yr un mor ymarferol yn y byd. Hwna ddim yn golygu, mor ysbrydol ddim yn ymarferol yn y byd. Rwtsh yw hwnna. Pobl mwyaf ysbrydol yw pobl mwyaf ymarferol yn y byd. Ond bod hwn, y Cristion, yn mwynhau pethau Duw fwy. Dyna beth sy'n wir. Bod pethau'r byd, ni'n gorfod ymwneud â nhw, yn lleihau yn eu pwysigrwydd, ac cynnydd y mwynhad o faterion yr enaid. Dyna sydd yn rhoi gwir fwynhad i'r Cristion. Y materion yr enaid, ysbrydol, tragwyddol. Dyna'r pethau dwi'n ei fwynhau. Mae e'n bleser i mi fod yn ngair Duw, yn ei gwmnïaethau, yn siarad ege, yn gweithio drosto, yn tystiolaethu drosto, yn cymdeithasu ar saint. Dyna'r pethau sydd yn rhoi mwynhad. Ni'n gorfod wneud pethau eraill, wrth gwrs, ond fe fydd hwnna'n treiddio trwy yn y pethau eraill hefyd. Arwydd arall, fod yna gynnydd mewn cariad. Yn y modd y mae'r Cristion yn dangos cariad tosturiad bawb, ond yn enwedig at y saint, mae'n ystyrlon yn garedig, yn amyneddgar, yn dyner yn ei ymwneud ag eraill. Gwrthgiliad, i ni'n gweld hynny pan mae yna wrthgilio, mae e'n fwy cwynfanllyd, yn pigo beiau, yn sefyll dros ei hawliau, pa hawl sydd gyda chi dweud hwnna amdana i. A mae hwnna'n arwydd o gwrthgiliad, ond yn arwydd o gynnydd mewn gras, pan mae'n dangos cynnydd mewn cariad. Is-deitl arall yw cynnydd mewn sêl i elwa eneidiau eraill. Fe fydd gan y Cristion sydd yn tyfu baich am eneidiau, baich am efengylu, beth bynnag y canlyniadau y mae'n parhau i gyhoeddi gair Duw. Ac onid i ni'n mynd trwy cyfnodau blynyddoedd yn y diffeithwch, lle nad oes ymddangosiad o unrhyw gynnydd i bob ymddangosiad gweledol i ni, mae'n edrych fel does dim cynnydd wedi bod o gwbl. Ac yn dor calon ni'n gweld y diffyg diddordeb sydd yn y byd. Ond dyma beth, i chi'n parhau y diffyg canlyniadau hyd yn oed gweledol. Ond mae'r baich yna o Dduw helpa fi i ddyfal barhau yn hyn o beth. Wel, rhan olaf i'r benod yma, y moddion gras sydd i'w ddefnyddio i hybu cynnydd. Beth yw'r ffordd felly? Ni wedi gweld ar arwyddion bod ni yn cynnyddu. Sut allwn ni helpu'r cynnydd yma? Beth sydd yn dda i gynyddu mewn gras? I lawer ddymuno'r cynnydd yma, mae rhai meddwl mae ar gyfer rhai yn unig yw. Falle bod ni ddim yn cydnabod hynny, ond falle yn ein profiad ni dyna sydd yn wir. Ni'n meddwl, mae hwnna dim ond ar gyfer rhai. Mae'n rhai sydd wedi derbyn rhodd arbennig gan Dduw i gynyddu felly.
A felly dydw i ddim yn y cyd-destun yna, felly na i gario ymlaen fel ag yr wyf. A trio fy ngorau, ond dyna i gyd, ond does dim baich yna. A falle yn dweud, wel, dwi'n rhai sy'n felly, wel, mae hwnna'n anghywir, ni wedi profi hynny o'r ysgrythyr. O, mae'r angen i ni dyfu, pob un ohonom ni. Sym ots ym mha cyd-destun ni'n sôn, sym ots os daw newydd oed yn Gristion, dyna beth sydd yn bwysig, mae'r Cristion newydd, y mae angen twf, y mae angen cynnydd. Os deithoch chi'n Gristion ddoe, fe fydde disgwyl cynnydd erbyn heddi. Os deithoch chi broffes mis yn ôl, fe ddyle fod cynnydd heddi. Degawd yn ôl, fe sicr fe ddyle fod cynnydd, ond i ddyle fod degawd o gynnydd. O, mae'n anhygol yn diwedd. Ac fe ddyle pob un ohonom ni, sy'n os pa fath o berson i ni. Ond beth yw'r ffyrdd i helpu hyn? Wel, dyma'r is-deitle. Helpu cynnydd mewn gras yw defnydd dyfal diwyd o foddion gras personol. Hynny yw, amser o weddi dyddiol. Beth yn ni'n draddodiadol yn ei alw'n amser tawel. Gallai hwnna amrywio o ran hyd, o ran adeg y dydd, ond adeg i ni ymneilldio o'r dydd i ni'n darllen gair Duw ac yn gweddio a Duw, ymyfyrio ar air Duw, amser o hunan archwiliad personol. Hynny yw, neb arall yno, i ni yno gyda Duw ac yn siarad gyda Duw ein hunan yn ddyddiol trwy gydol y dydd. Wrth gwrs, fe fydd yna gymdeithas trwy gydol y dydd. Ond fe fydd yna pwysles ar adeg arbennig. Fe fydd yna ran o'r dydd, a mae eisiau bod yn ddisgybledig ar hyn. Mor ddisgybledig ac yn ei gallu, ac yn genfigennus ohono, mae'n anhygoel yn diwedd. Os oes yna rhyw gyfarfod gyda ffrind yn aml iawn, ni'n edrych ymlaen ato, dim byd yn ymharu arno fe, ni'n torri popeth arall allan, i ni'n mynd iddo fe. Neu rhyw gêm i ni eisiau gwylio, dim byd yn cyffwrdd ar amser hynna, i ni'n dweud wrth bawb, peidiwch â ffonio, peidiwch â galw, mae yna gêm ymlaen, dwi'n mynd iddo fe. Ond mae rhywbeth am yr amser tawel, i ni ddim yn poeni llawer. Os i ni wedi methu wneud fydda'r rhain dweud, wel, dim ots, wel na. I chi wedi osod ac os na rhywbeth sydd y tu hwnt i'ch cyrraedd chi wedi peri nad oedd yn bosib, i chi'n dod ac yn gwneud ymdrech fawr i'w gadw rhyw bryd arall. Ond bod na ddisgyblaeth yn dod mewn fan hyn, mae'n bwysig. Mae'n rhaid i ni i fyfyrio ac i ddarllen gair Duw. Mae yna lawer yn esgylus o pwysigrwydd hyn. Os i ni'n anghywir fan hyn, yna fe fydd yn treiddio trwy gydol yr holl fywyd. Yr amseroedd tawel dyddiol. Bob dydd, gweddill ein bywyd ni. Does dim gwyliau fan hyn. I ddweud y gwir, fydd y Cristion sydd yn tyfu ddim eisiau gwylio. Fe ddim eisiau gwyliau o bethau Duw. Fe fydd yn mynd ar ei wyliau gyda gair Duw, gyda'r llyfrau am bethau Duw ac yn gosod amser o'r neilltu ar ei wyliau yn yr un modd os nad fwy nag yr oedd e cynt. Salm 4 adnod 4, ofnwch ac na phechwch, ymddiddenwch ac calon ar eich gwely a thewch. Hyd yn oed pan ni'n mynd i gysgu, falle cyn mynd i gysgu, bod ni'n myfyrio ar bethau Duw. Bod e'n rhywbeth i ni'n neud yn bersonol, rhwng o fi a fy ngwaredwr. Elfen arall yw'r defnydd dyfal diwyd o foddion gras cyhoeddus. Mae hwn mor bwysig hefyd yn diwedd. Mae'n arwydd bod na ddefnydd cyson cywir personol o amseroedd tawel, yw pan i ni'n gweld y cynnydd yn ein hawydd i ni i ymgynnull gyda ein cyd-Gristnogion ni. Ar y sil, pregethu ar y sil. Mae'n rhyfedd yn diwedd, sut y mae Cristion yn gallu dweud bod e'n fodlon ar un oedfa ar y sil? Fe fydd y Cristion am fod yn hir arglwydd. Fe fydd eisiau bod yna. Fydd eisiau bod yna gymaint â phosib ac yn cymdeithasu ar saint. Ac fe fydd yn dweud, dwi eisiau treulio'r dydd yr arglwydd yn ei di-ef. Na fyddwn ni'n gallu trigo nofel yr adar yn y to. Dyna ble dwi eisiau bod. Dyna'r baich, dyna'r awydd. Ond mae fel betai yr oes yma, fel bod nhw'n chwilio am unrhyw esgus i beidio bod, diwrnod o orffwys yw'r sabath. Ble maen nhw wedi cael y syniad mae gorffwys a trad lan o gwylio teledu neu mynd am wac i'r parc yw e? Diwrnod orffwys o bethau'r byd yw e. Bod ni nawr yn rhoi o'r neilltu pethau'r byd a gwasanaeth i'r arglwydd heb unrhyw beth yn ymyrryd.
Dyna yw dydd yr arglwydd. Dod i'w di fe, i wrando ar pregethu'r gair, i dyfu oddi ar pregethu'r gair, i gymdeithasu sydd yn helpu cynnydd mewn gras hefyd. Dyna beth yw y Cristion. Mae ac os na 2 oedfa, mae eisiau bod na 3 gwaith. Mae'n hyfedd, ond mae pobl fel bod yn chwilio am unrhyw reswm. Beth am i ni beidio cael un yn y pnawn? Beth am i ni beidio wneud yn allad? Achos mae eisiau fi cael roi'n had lan, mae eisiau fi cael gorffwys. Unrhyw beth i dorri lawr. Mae awr yn y bore ac awr yn yr hwyr yn hen ddigon, maen nhw'n dweud. Erbyn hyn, mae mwyafrif o'r byd wedi dod i dim ond 1 oedfa ar y Sul. Ac os na 2 oedfa, maen nhw'n meddwl, mae hwnna'n dros ben llestri. Wel, dyn ni, os na 2, mae'n hoedfa Gymraeg ni pan awn di Sul. Ac chi'n gallu gweld, mae'n anodd, mae pobl yn dweud, mae angen gorffwys arno ni. Sa'n ni eisiau dod pryn awn di Sul. Pidwch a rhoi gormod o ddisgwyliadau arno ni. I ni'n byw mewn oes prysur. Dwi ddim yn ei ddeall. Mae'r Cristion angen gwneud y mwyaf o foddion gras cyhoeddus, cwrdd gweddi. Fe fydd y Cristion sydd yn cynyddu eisiau bod ym mhob cwrdd gweddi, bob wythnos, fe fydd am bod yna. Dwi ddim eisiau esgeluso'r pethau yma ei fwynau ac mwyn eraill i gyd aelodau mwyn i hybu nhw, ond hefyd i gwas yr arglwydd sy'n pregethu. Mae'n helpu iddyn nhw ac yn hybu nhw a'i celanogi nhw. A mae gymaint o resymau. Ffordd arall i ni'n gallu cynyddu mewn gras yw'r rhoid ein hunan yn y mannau cywir fe. I fod yno. I beidio colli mas. Beth petai'r arglwydd yn tywallt i ysbryd mewn ffordd arbennig mewn oedfa. A ble o'n ni gytre gyda'n tradlan. O dyna golli mas. Ffordd arall o gynyddu yw gofal y materion dyddiol bywyd. Pethau pob dydd. Chymod pa mae coeden oedd Roel yn dweud yn dioddef o afiechyd. I chi'n gweld arwyddion bod afiechyd yn y goeden yn eithafon y brigau ar ddiwedd y brigau bach. Yn y pethau bach. Dyna felly arwydd fod yna rhywbeth o'i le ac yr un peth yn y Cristion. Yn y ffordd yn ymateb. Pa mae rhywun yn dweud rhywbeth a falle bod y to yn y llais yn un cwynfanllyd, yn un bod yna chydig o dymer yno. Dyna arwydd bod yna rhywbeth bach ddim cweit o'i le, bod ddim yn iawn, bod yna ddim cynnydd wedi bod yn y maes honno. Dyna beth ni eisiau gwneud yn y pethau bach, yn ein geiriau ni. Gofal yn ein cwmnïau, yn ein cyfeillio ni. Derbyniwn niwed yn gynt na daioni o eraill. Mae hwnna'n anhygoel. Grandewch ar hyn, mae afiechyd yn heintus. Dyw iechyd ddim yn heintus. Pan ni'n cael cwmnïaeth mewn cwmnïaeth y byd a cwmnïaeth bydol a phechadurus. A mae hyn yn heintus, a mae'n rwbio bant, lot yn haws. Ond nid yw fi'n cyd Spurgeon oedd yn dweud, petai yn sefyll lan ar ford ac yn trial tynnu rhywun ysgafn lan. Mae'n anodd, hyd yn oed bod e'n lot cryfach na nhw. Mae'n anodd, ond petai nhw y rai ysgafn yn trial tynnu fe lawr, rhywun mawr ar y ford, hawdd iawn yw tynnu rhywun lawr. Mae'n rwydd. A dyna beth yw, pan ni'n yn y byd a'i bethau, pan ni'n mynd i llefydd sydd yn bechadurus a llawn temptasiwn, pan ni'n yng nghwmnïaeth lle mae'r iaith yn anweddus ac yn foched, pe mae'r sgwrs nad yw yn ysbrydol, mae'n adegau, ni'n gorfod fod yno, gweithle mewn llefydd, nid yr rai gwbl pechadurus, ond pan ni'n yng nghwmnïaeth, i ni'n mynd i fod na, wrth gwrs mae'r Cristion mynd i fod yn y byd fel yr llong danfor yn y dŵr, i ni yno, ond i ni ddim yn gadael y byd mewn, ond dyma'r broblem, pan ni yn y dylanwadau yma lle na ddylen ni fod, mae'n heintus. A pan mae'r Cristion yn dewis, mae dyna le mae e fwy o cyffyrddus. Dyna lle mae yna broblemau. Os yw'r Cristion yn gyffyrddus yn y cwmnïaeth yna mwy na gyda'r saint, mae yna broblem yn does. Achos mae'n ei niwed i'r enaid. Mae'n ddigon anodd gwasanaethu ein harglwydd pan yn brwydro mewn fath fyd ag i ni. Ond os i ni o ddewis yn gosod yn hunan ar hyd llwybr dylanwadau drwg, yna gwelir diffyg cynnydd. Dyna beth sy'n mynd i ddigwydd. Fe fydd yna diffyg cynnydd. Os i ni yn dewis rhoi ein hunan yn y llwybrau hynny. Os mae dyna lle ni'n gyffyrddus, mae yna broblem. Mae rhaid mynd ar broblem fwy. Os mae dyna lle ni'n gyson ac yn fwy o hapus, trwy'r amser, mae rhaid gofyn ble ni'n sefyll yn y lle cyntaf a dyn ni wedi deall. Ond os i ni'n ffeindio ar hyd taith bywyd y Cristion bod yna degau lle ni wedi gadael y pethau mae llithro, galwch ar yr arglwydd, helpa fi, mae yna rhywbeth o lef yn hyn. Achos mae'r dylanwad yn ddrwg ar yr enaid. Mae sawl un wedi gwneud niwed anferth i'r enaid.
trwy wneud dewisiadau anghywir, trwy dewis y cyfeillion anghywir. Eto, pwysleisio fe fydd ffrindiau gyda ni yn y byd ac fe fyddwn ni'n tystio leithio iddyn nhw ac yn byw fel halen y ddaear a goleuni mewn lle tywyll. Wrth gwrs, fe fyddwn ni yn y gweithlen, yn teuluoedd ni, yn ein strydoedd ni. Wrth gwrs, fe fydd na elfen. Ond fi'n credu bod e'n ddigon clir fan hyn. Pan i ni'n dewis fod yn y mannau lle mae yna bechod, a dyna lle ni fwy o cyffyrddus. Mae yna rhai wedi gwneud dewisiadau anghywir. Ac yna, i ni'n mynd i'r maes fan hyn o gariadon, pobl ifanc, neu pobl hyn hyd yn oed, ond pobl sydd yn dewis cariadon. Maen nhw wedi dewis falle rhai sydd dim ond a'u diddordebau bydol, a falle o ran y golwg, bod nhw'n hoffi ffordd maen nhw'n edrych, a hoffi'r pethau maen nhw'n hoffi, ac felly, ond yw'r ysbrydol ddim yn dod mewn. Efallai mae rhai wedi dod, ond yw'r rhain ddim wedi dod i gredu. Ac yna mae'r berthynas yma. Mae'n niweidiol, ond yw e? Mae'n niweidiol i'r Cristion. Maen nhw wedi dewis cymar bywyd sydd ddim yn Cristion. Mae'r niwed mae hwnna'n neud i'r Cristion. Mae'n peri'r diffyg cynnydd, a mae rhaid i'r Cristion arfrwydro. Trwy gydol i fywyd, mae'n anodd ond yw e. Pa mae'r rhain wneud y dewisiadau. Sawl un ni wedi gweld sydd wedi gwneud dewis bydol, wedi gwneud dewis am y cymhelliad anghywir, ac yna ni'n gweld blynyddoedd o grwydro yn y diffeithwch. Ni wedi gweld llawer wedi gwneud hynny. Mae'r rhaid i ni ofyn i Dduw helpa fi ym mhob cyd-destun i mi wneud y dewisiadau cywir, i mi ddewis fy nghyfeillion, fy nghymar bywyd, beth bynnag yw'r cyd-destun. Dduw groston, arwain fi. Mae yna le fan hyn, mae'r Cristion am blesio'r arglwydd. Gofynnwch am arweiniad, a gofynnwch am ddoethineb yn yr arweiniad, yn y dewis. 1 Corinthiaid 15:33, na thwyller chwi y mae am ddiddanion drwg yn llygru moesau da. Iago 4:4, chwi odinebwyr a godinebwragedd, ond i wyddo chwi fod cyfeillach y byd yn elyniaeth i Dduw. Pwy bynnag yn hynny a wellysio fod yn gyfaill i'r byd, y mae'n elyn i Dduw. Ceisiwch gyfeillion sydd yn help i'ch enaid. A fydd yn eich calanogi ym mhethau Duw, yn eich gwthio yn y pethau gorau, ffrindiau sydd yn mynd i'ch gwthio chi at y pethau gorau, sydd yn mynd i helpu chi, sydd yn mynd i eich calanogi'n ddyddiol, eich atgoffa o'r hyn y dylsem ni fod. Falle os ni wedi colli cwrgweddi, bod nhw'n pigo'r ffôn na'n, ble oedd ti? Ni wedi colli ti, popeth yn iawn? Falle colli'r oedfa ar y sil. A dyma beth sy'n digwydd. Chi ar fy mhen i trwy'r amser yn gofyn ble oedd ti yn y cwrgweddi, ble oedd ti nos sil, ble oedd ti pnawn sil, ac yna maen nhw'n troi'n eich erbyn chi. A mae hwnna'n arwydd ond diwe wrth giliad neu o ble nhw'n sefyll yn y lle cyntaf. Ond dyma beth ni eisiau yw ffrindiau sydd yn mynd i ddweud, welai ti nos fercher, welai ti yn y cwrdd ar y sil, welai ti yn y cwrdd pobl ifanc, ac yn dweud mae'r rhaid i fod yna, a bod ni'n helpu'n gilydd. Ac yn calanogi ni weddio'n ddyddiol i ddarllen pethau da, i fyfyrio yng ngair Duw, i fynychu'r cwrddau, i ymwahanu o'r byd, ac yn help yn y pethau yma. Ffordd arall i gynyddu mewn gras yw cymundeb cyson, arferol a Christ. Mae modd cael cymundeb a Iesu Grist. Mae modd cael undeb a Iesu Grist bod ni'n Gristion, ond dim cymundeb. Mae modd i ni fod yn Gristion, ond esgyluso'r cymundeb. Mae angen i ni sgwrsio yn gyson â Christ. Mae yna gymaint o ddisgrifiadau o Iesu Grist fel ein bugail, y priodfa, ein brawd, y pen, ein meddyg. Mae'r hyn i gyd yn arwyddion ein bod ni'n cymdeithasu ag ein gyson. A bod ni'n profi o'r perthynas yma'n ddyddiol. Rhaid peidio bodloni a gwybodaeth pen yn unig. Fod na berthynas real. Rhaid ceisio'r berthynas bersonol dyddiol, y cerddediad yma gyda gef. Iddo fi ni'n troi'n syth ym mhob sefyllfa pan ni'n drist, pan ni'n llawen, fod ni'n troi at ein harglwydd Iesu Grist. Cynnes, Philippiaid 1:21, cynnes byw i mi yw Crist a marw sydd elw. Crist yw popeth i ni. Wel, yn fer i orffen. Mae yna gymorth ymarferol. Mae e'n gorffen drwy roi cyngor i'r colledig. Os nad oes cynnydd, wrth gwrs does dim cynnydd. Pan i chi ddim yn Gristion, yna mae'n dweud wrth ceisiwch Iesu Grist tra bod yn agos. Ceisiwch galwch arno am drigaredd. Rhai sydd wedi proffesu, ond does dim tyfiant. Mae yna'n le peryglus yn diwedd. Os oes na broffes,
Ond i chi'n goffa cydnabod, does dim tyfiant wedi bod o gwbl. Rhaid gofyn, ewch yn ôl at y groes. Gwnewch yn siŵr. O Dduw, ydw i fy'n blentyn i ti. Ac yna, os ych chi'n dod i'r man, ydw dwi'n blentyn i ti, ond dwi wedi gwrthgilio. Yna cyffeswch a galwch arno am ras ac am drigaredd i ddod â chi nôl i ble dylsech chi fod. A dechreuwch tyfu o nawr ymlaen. Edifarhewch o'r blynyddoedd o wastraff. Ac nawr, cynyddwch, gofynnwch am ras i gynyddu. Ac yna, y rhai sydd yn cynyddu, sydd wedi bod yn cynyddu. Ond dyw'r rhain ddim yn gweld mor amlwg nagwn. A mae J.C. Ryle yn disgrifio yr rhain sydd yn cynyddu yn amlwg i bawb arall, ond nid iddyn nhw. Os ych chi'n siarad yn nhw, mae'n dweud, does dim cynnydd yno fi. A mae'n dweud, mae bod yng nghwmni'r rhain mor hyfryd. Maen nhw mor brydferth. Maen nhw mor ystengedig. Ac mae'n dweud, pleser yw fod yng nghwmni'r rhain. Maen nhw mor ystengedig, a mae'r cynnydd i'w weld yn amlwg. A'r cyngor i'r rhai sydd yn cynyddu yw parhewch, i'w geisio, yn selog. A mae'n gorffen trwy ddweud hyn, peidiwch â synnu felly, os y gwynebwch erledigaeth, os ych chi'n cynyddu, fe fydd na dreialon, fe fydd na erledigaeth, a fe fydd yn anodd ar y degau. Ni wedi cyfeirio at y frwydr yn barod, fe fydd yn unig. Dyna beth sy'n digwydd, mae'r un drwg yn ymosod. Ioan 15:2, pob cangen yno fi heb ddwy'n ffrwyth, y mae e fe yn ei thynnu ymaith, a phob un a ddygo ffrwyth, y mae e fe yn ei glanhau fel y dygo fwy o ffrwyth. Dyna beth sy'n digwydd. Mae e'n broses, ond mae'n gallu bod yn anodd ar y degau. A mae'r arglwydd yn delio gyda ni ar y degau. Ac yna mae yna frwydr ar y degau. A mae yna sawl peth mwyn tyfu. A mae'r arglwydd yn delio gyda ni. Ac fe welwn ni'r tyfiant yma. A pan cyrraeddwn ni'r nefoedd, fe cawn weld yn llwyr y cyfan ei fod ein lles. Pan y dawn, pan ni'n dod at gyfnod o dywyllwch efallai, i ni'n cofio, i ni ddysgu'r gwersi na ellir ei dysgu yn y goleuni. Falle bod ni'n gallu edrych nôl ar gyfnod o fywyd, ac yr oedd yn dywyll, ac yr oedd yn anodd, ac yr oedd yn frwydr. Ond ni'n gallu edrych nôl nawr ac yn gallu dweud hyn, wel, roedd honno'n fendith. Fe ddysgus i llawer yn y cyfnod yna, na fydden ni wedi gallu yn y cyfnod o leini. Mae'r arglwydd yn gweithio yn ei ryfedd ffyrdd. I weld cyfnodau tebyg, fel cyfnodau i gynyddu ymhethau Duw. Pan ni'n mynd trwy cyfnodau anodd, o frwydr, o unigrwydd, na fydden ni'n gweld fod rhain yn gyfnodau nawr i fi gynyddu fwy ymhethau'r arglwydd. I fanteisio ar bob un cyfle. Fel y cyfnod i ni'n mynd trwy di nawr, i ni weld beth ydw i fod i ddysgu trwy'r cyfnod yma, a bydd yr arglwydd yn fy arwain ni ac yn fy nysgu fi fod beth ddylsyn ni fod. O ble ni'n sefyll? Oes na gynnydd wedi bod. A dwi wedi tyfu fel Cristion. Os ydw i'n Gristion yn y lle cyntaf, na un peth i ni'n gwybod, i ni'n Gristion am dragwyddoldeb. Does dim byd yn mynd i newid y ffaith. Ac i ni chwilio am arwyddion o ffrwyth. Ond nid yw'n arwydd dda o goeden afal. Os yw'r goeden yn goeden afal, fe fydd afalau yn dod. Os Cristion, fe fydd ffrwyth. Fe fydden nhw'n fach i ddechrau wrth gwrs. Ond fe fydden nhw'n tyfu. A dyna beth ni'n chwilio amdano. Yw arwyddion bod ffrwyth. Bod yna rhywfaint o ffrwyth. Ac yna wrth i ni weld y ffrwyth, bod ni'n gweld rheina'n tyfu yn raddol. Fydd rhai yn tyfu'n gynt nag eraill. Ond i ni am weld y tyfiant yma. Pam i ni eisiau gweld y tyfiant? Wel, ni wedi dweud yn barod, mae'n brawf ein bod ni'n Gristnogion, ond dyma'r pam i ni eisiau gwneud hyn. Mae'n plesio Duw, ond hefyd, dyma pam y creuwyd ni. I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Dyna sut y gallwn ni ogoneddu Duw, yw trwy tyfu fel Cristion. A dyna sut ni'n gallu mwynhau y bywyd Crisnogol. Pan ni'n tyfu ymhethau Duw, fe fyddwn ni'n mwynhau. Fe fyddwn ni'n mwynhau ei gwmnïaeth. Na fydd yn rhoi gras i ni fod ar hyn y dylsyn ni. Eith'r cynyddwch mewn gras. A gwybodaeth i'n harglwydd anhiachawdwr Iesu Grist. Iddo ef y byddog ogoniant yr awr hon ac yn dragwyddol. Amen. Gadewch i ni weddio. Dduw, helpa ni. Gwna ni yn fath rai ac yr wyt ti am i ni fod. Na bydde di yn ein harwain ni yn ein nerthu ni fod yn fath bobl sydd yn dy ogoneddu di ac yn dy fwynhau di.
O Dduw, helpa ni fwynhau dy gwmnïaeth yn ddyddiol. Helpa ni ogoneddu dy enw di yn y ffordd i ni'n byw, yn y ffordd i ni'n siarad, yn y ffordd i ni'n ymateb, yn y ffordd i ni'n ymwneud ag eraill, yn y ffordd i ni yn y tywelwch, yn ein stafelloedd ar ben ein hunan, ein bod ni'n sanctaidd ac yn bir. Wrth i ni orwedd ar ein gweliau ni bod ni'n myfyrio ar dy bethau di. Wrth i ni ddeffro yn y bore ein dymuniad yw dy ddarchafu di a ogoneddu. Gwna ni yn faddroi, helpa ni a'n diogela ni rhag ymosodiadau'r un drwg. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.